Sini mano, Bro? Bisa dikit ya? Ada keluar, Bro. Tunggu, telepon dulu. Kita nunggu. Mano Jimmy, Bro? Jimmy, mano Jimmy? Sen-sen mano? Cewek ah? Hah? Sen-sen. Cewek ah, eh? Apo, eh? Kalu dio mesinnyo panas, encer, eh, tambah encer oli. Iyo. Jadi, rasonyo kopling itu ado los, kretek-kretek dah, idak los, tapi ado ngasar cak itu suaronyo. Kawan kito kan, yo. Geter deh. Yo. Sebelumnyo kalu yang Motul kemaren 7100 tu idak aman, Bro. Ukuran berapo dio? 10-40. Dio tu per bawahnyo tu, nah. Agak harus 40-nyo. Yo. Oh. Mano, Bro? Di skip ya? Ada keluar, Bro. Tunggu, telepon dulu. Kita nunggu. I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gonna live it.